Sia Ro Khup in pen ko lam pen i a siatna maw. Kei zong tel zawn um lel ing. Tua i cia zong a gamtatna uh ZRA le ta kicing sa lo ta zong hi lo dia. A diakdiak a pen ko lamah haksa ka sak mahmah pen ZRA le te kha sum pen mek mawk un maw. Tua lah khasima dong den inah mipite na sa lua e. Tua i ciangah amau zong siang gen leng khawl het kei kei mawk leh tawpna ei Zolente bang tawh kido thei ding dinmun bang na mukha khat hi lo dia. Tua i ciah man zong tua hunte a tun manah Zomite kiho thei ni cih hong a gen a i tam a cin hong biak nik tak kai ve. Ka cihna nopna pen a ko lamah tua ten a gal do ding khong a Tonzang khong honkhia ding cih dan lungsim pai lo ci mawk e maw. A ci kha kuam teng bek uk ding cih lian lungtang nei uh ai cia tua pen tulaitak ZRA le sung dong a buai mahmah na tua e maw. Tun gentehna Tonzang ah, Tuitum ah, Tungtuang ah, Mualpi ah tuate bang pen tun a Zo mumung tawh kilem thei lohna pen ZRA le te hang i mawk tai cia amau lah honkhia zo lo e. Tonzang la, la khia zo lo maw, Tonzang la. La khia zo lo tete tua no lam teng ci ni. Tuithang khawng, Tungzang khawng ua Philkuam lam ci mai ni. A tua teng khawng a CC te khawng lah hemkhia zo lo i cianga Sia Ro Khup in zong a thanem lam uh ZRA le ta pen tel mahmah hi ding e ci kai. KS Lian YouTube channel paninah ong muak kik leuleu i ngei le tuni June kha ni 8 ni inah thuthang pawlkhat i gensuk khit tak cianginah Dr. Tungpu inah amau khualama ZRA le te gamtatnate a ban gentohnate zong a nunung lamah ngai ni cinah i video i ngaih ding. Tua ong gen masa pak hing. Tuinah thuthang masa i gen masak ding a pen CYO North America cinah hih Chin khangno kipawlna te inah pen Chin minam tuamtuamte sungah minam khat le khat kikal kitawngin sasan naisan kisuah zah ding donginah kitung ta hih maninah hih tawh kisai laisuahna nei uh hi. Amau i genna ah ahih le pen Chin State sungah minam khat le khat nasa takinah kitelkhialhna pianginah zong a lipkhaphuai mahmah thu ahihna zong a genkhia uh hi. Tua ahih maninah hih Chin minam tuamtuamte sungah muhzia kibat lohna hanginah unau sanggam khat minam khat le khat pen sisan naisan kisuah dong ding tungta inah cikmah hun inah a uthuai het lo ci ni maw, nidang inah a om ngei het lo zong ahi ding inah a kilawm lo. Hihte hanginah kilungnuam lo mahmah hi cinah amau inah pulakkhiatna nei uh hi ci hi. Hih Chin State sung buaina a tamzaw en hi leng pen CNA te hang hi lelinah CNA te om kei henla hileh Chin State sung pen 80% bang bel nuamtakin a thautawite a kiom thei ding hi lelinah hih CNA te i a lungsim uh a hoih lohna ci mai ni maw tominah tua hanginah hih zah dinmun a kitung to hi ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua cianginah a banah Donald Trump inah amau i gam sungah bitna a om theih nadinginah gamdang gam tuamtuam gam 19 kim bang pen US ah lut theih nading visa pai theih nadingte pen khaktanna letmat thukimna nei ta uh hi ci hi. Hih tawh kisai inah hih gam 19 sungah Kawlgam zong kihel mawkinah a dahuai mahmah thu khat hong suakinah CBS media te tungtawninah a kitheikhia ahi hi. Kawlgam mi peuhmah pen a US gam sungah lut theih nading a khakcip ta hinah America na om Kawlgam mi a visa tawh a om hitaleh a tettan bei a hun bei inah om zong tampi tak om ahih maninah hih tawh kisai inah a diakdiak a Zomite pen biakna siate khawng a kisam zaw deuh hih biakna sia paite pen hauh lawh ci mai ni tomin a gen le tua khawng inah a kinoptuampih mahmah USA hinah a mailamah a bangci ciang dinmun toto ding hiam hih a khakna hangin a pen a Kawlgam mi limlim lutsak lo ding cih hi khin lo inah Kawlgam mi a om khin US mi a suak khin te i nu le pa, a zi cihte khawng bel nuamtakin a bel kisam thei lai inah, hih visa tawh pai inah a kisam inah kha khat kha nih va om cih dante pawl pen ngah nawn lo ding ahihna a pulak khia uh ahi uh hi. Tua cianginah a banah Mizoram ah guah tamluatna hanginah mun 769 bangah mencipna pianginah hihte hanginah pen Chin State pana galtai mi thum a kipan Mizote nih tawh a kigawm inah mi nga inah a nuntakna hong beih lo inah inn pen 272 bang pen a kisia inah innkuan 452 te pen mun muanhuaina a kihem hi ci-inah genvai a nasem hitaleh hih amau zumvai sai makaite lam paninah June kha ni 5 ni inah suahsakna a nei uh ahi hi. Guah tamluatna hanginah tuikhang mencim cihte om inah innkuan 452 te pen amau i bit nadingin a kihepna kinei thei inah tuate sung paninah a innkuan 338 te pen mencipna hanginah inn a kituah uh ahi hi ci hi. Tua cianginah innkuan 114 te ahih leh pen tuikhanna hangin ah zong a kihemkhiate uh ahi hi ci-inah India Today media te lam paninah June kha ni 6 ni-inah suahsakna nei uh hi. Guah pen a tatsat lo inah a zukna hanginah mencim gawp ahih manin inn pen 272 bang kicim kisia inah tuikhang a innsia hitaleh a lauhuai tuamtuamte hanginah a sukkhak om inah Kawlgam paninah galtai mi ngate pen a si uh hi ci-inah thuneite inah genkhiatna nei hi. Hih a site sung paninah a gai khat zong kihel uh hi ci hi. Mizoram State a Lawngtlai District sunga a Tunding khua le a Kaki khua ah Paletwa paninah galtai mipite i omna inn zavalte pen guah tamluatna hanginah a tui in a tum gawp ahih maninah hih galtai a om Paletwa mipite i nek le dawn ding hitaleh amau i zatui zaha ding pen kisam mahmah ahi hi ci hi. Mizoram State sung, Mizoram i khuapi maw Aizawl District sunga miuh tuamtuamte ah pen hih banginah guah tamluatna hanginah lam kicim, men kicim, inn kicim cihte om ahih maninah nek le dawn tui nekte mahmah zong kisiatna tampi tak om ahih maninah guah tuite khawng pen i dawh ding, tui pen nuamtakin a pai thei nawn lo ahih maninah guah pen hoihtakin a i dawh ding pen thupi mahmah ding hi ci-inah Mizoram kumpi lam paninah mipi tungah theihsakna neikhia uh ahi hi. Matupi paninah galtai a Mizo gam lama a pasal khat pen mei i hupna hangin a si hi ci hi. June kha ni 5 ni sun 12 kim pawl inah kum 20 gual a pha pan Salai Suin Nai pen a Mizo gam Lawngtlai a galtaina mun khat paninah a nuntakna zonna a sum thalawhna ahi a kumpi zato khatah tembaw-si zut inah inn dawn le a meikhau kin inn dawnah a zut hinah utna tawh pen meikhau kinai mahmah hi tuak hi. Tua hanginah a mei in a huplum ahi hi ci hi. Zato kipuak himah taleh a dam zo nawn lo inah a June kha ni 6 ni-inah a kivui ding ahi hi ci hi. Amah pen a unau sungvah uh pen hi inah a nu a pa sanggamte inah a muan mahmah inah om tangval khat ahi hi ci-inah genna nei uh maw. Tua hinah ama i nuai-ah nau numei li le a pasal khat a om hinah a nu le a pa tawh zong a om uh hi ci hi. Amah pen NUG te sanghonna ah tan 12 a zo khin hinah Matupi khangnote le a pawlpi sungah a kizang thei mahmah, mihoih mahmah khat le a pammaih mahmah khat na hi sawnsawn hi ci-inah suahsakna maw media, Chin media te lam paninah genkhiatna nei uh hi. Tua cianginah a banah Kawlpi a vanleng kuanah teng 23,000 man suaitawn 23 bang kiman kha hi ci-inah SAC in a pulak khiatna nei hi. Sagaing taing Kali myo Kawlpi ah a vanleng kuan ah lai kician takin ah lah theih ding a om lo. A suaitawn a 16 a kipan a Peyi ci-in ah 26 mah tua pan ah ahi suai nik le suai puan lam maw bang suai puan ci-in ah suai puan van nam li pen amau i man a kituat tak ciangin ah hi a kiman teng a man a kituat tak ciangin ah teng 23000 man bang hi ding hi ci-in ah a June kha ni 3 ni in ah SAC te in ah a mat khakna uh tungtawn in ah a media a gen uh ahi hi. Kawlpi vanleng kuan a ahi vankham van hoih lo tuamtuam a man dingin nasem a kikoih palikte in ah hih bangin ah tampi man tak pen lai lah theih ding kician a neih loh ahihna tawh kisai in ah a mat uh ahi uh hi ci hi. Tua ahih manin ah hih Kawlgam sunga hih leisum sumpiang thukhun tawh kituak in ah na kisem ding uh hi ci hi. 2021 Kawlgam hun a hoih loh tak ciangin ah leilam pen Kawlpi panin ah leilam, Kawlpi panin ah Zangkong Manli a kipai tak ciang leilam a lem loh nawn loh, a lem phat nawn lohna hangin ah vanleng pen van puak nadingin ah a kizang zaw ahi hi. Tua ahih manin ah van pen a kiman thei ding khawng peuhmah vanleng kuan khawngah i paipih loh ding pen a thupi mahmah ding hi. Hih suai hih zah man pen amau i neih maw, amau a sum khol napi in ah a zat maw cih pen a kithei lo mawk ahih manin ah pammaih mahmah ci phial ni maw, amau vankham puak a pua hi sam lo kha thei ding ahih manin ah hih bangin ah a kiman pen tua hi in ah hih a nei pen hih kuate hi a, bang minamte hiam cih pen SAC in ah genkhiatna nei lo hi. Tua ciangin ah a ban ah Khalkha inn khat kangtum hi ci hi. Chin Pyine, Chin State te khuapi Zithak veng ah Khalkha le Matupi kizopna lampi tungah a teng ahi Pu Lam Cung i inn pen June kha ni 5 ni nitak lamin ah meikatna piang hi ci hi. Hih tawh kisai in ah bang hangin ah kang hiam cih thu tawh kisai in ah kikansan laitak uh ahi hi. Hih a katna hangin ah kuamah a liam le a bai om lo a ci zongin ah, ahi zongin ah hih taka a nasem a om khat pen si hi a ci zong om maw. Tua ciangin ah hih Zogam sung Dimlo khua zong June kha ni 7 ni in ah sun tang kim pawl in ah, sun kim pawl in ah pen inn khat kangtum hi ci-in ah zong a kitheikhia hi. Tua hi in ah hih sun tang in ah inn kang pen bang hangin ah kang hi ding hiam cih pen a kithei lian nai lo maw. Zan kim laitak khawng bel ei mei vut, mei am khawng pan, ei kei le vut pan cih bangin ah zong kang thei mai in ah, ahi zong ei mei an huannate panin ah a kang ahih kei le pen sun bel a kat ding in pen haksa zaw deuh ci ni maw, zan pen a kang tam zaw in ah, bang hangin ah sun kim lai in ah kang hiam cih pen kithei nai lo in ah, a hun zui in ah i theihna om leh update bawl to ni. Tua ciangin ah Kawlpi huam a thautawi kipawlna ahi CDF KKG te i makaihna tawh February kha panin ah April kha, kha nih sung nasia takin ah CDF KKG Major Operation ci-in ah Kawlpi le Gangaw kikal ukzawh nadingin ah nasia takin ah galdona ong nei uh hi. Hih kidona ahih leh pen Kampani sakhan kidona, Mantaw, Awngtaya le Cianta sakhan kido kikapna nasia mahmah in ah, hih kido kikapna teng panin ah CDF KKG hi ta leh a dang thautawi kipawlna tuamtuam panin ah mimal 14 in ah a nuntakna a piakhia ahih lam uh pulakna nei in ah, hih nuntakna hong piakhia gam le lei adingin ah hong nusia mi 14-te pen zahtakna ka pia uh hi ci-in ah Chinland Defense Force Kali Kabaw Gangaw CDF KKG in ah June kha ni 7 ni in ah amau i zahtakna lai suahna neikhia uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Marate in ah amau i gamhuam sungah mipite pen amau i galkap dingin ah kaihkhopna nei hi. Kum 45 ciang bang pen lak nadingin ah geelna a nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah bang hangin ah kum 45 dong hih bangin ah a galkap la nei uh hiam cih tawh kisai a Chin Hawk Media te in ah zong dotna nei hi. Amau a genna vuah ahih leh pen kum 45 nuaisiah galkap lak ding tawh kisai in ah tulaitak SAC in ah mimal pen a hih theih zah un ah a kaihkhop laitak uh ahi hi. Ko i mun le mual pen lungnuam takin ah om theih nading mun le mual pen hi khin nai lo. Ahih manin ah ko i mun le mualte pen a bit theih nading hi ta leh, tulaitakin ah gamsung dinmun pen lemlohna tuamtuam tawh mipite i panpihna zong kisam mahmah ahih manin ah hih bangin ah galkap lak ding pen a geelna a kinei ahi hi ci-in ah MDF Mara thautawi makai khat ahi Ko Wen in ah pulak khiatna, dawnkikna nei hi. Kum 45 nuaisiah Mara mipite tungah hih bangin ah kaihkhopna sungah thukhun tawh kituak lote ahih leh pen a kila lo ding a, tua lo peuhmah pen galkap lut dingin ah a kila ding hi ci-in ah hih mipi makaite kimuhkhopna uh a khatveina a geelna uh a maw, June kha ni 5 ni-in ah MDF te in ah a pulak khiat uh ahi hi. Hih Marate in ah amau i omna kuam ahih leh pen Matupi myone sungah Lailenpi myo pen amau in ah a uk laitak hi-in ah amau pen tua kimah thautawi in ah om ahi hi. Hih MDF Mara thautawite pen a CB kipawlkhawm maw, phoih guk kipawlkhawmte sungah khat hi-in ah, hih gamvai tawh kisai in ah hih CB te tawh nasem in ah khut kilen in ah galmai kinawt ding ahi hi ci-in ah zong genna nei uh hi. Tua ciangin ah a banah Tamu myo sunga a kilehleh SAC te pen Zo Army in ah bom tawh kapna nei hi ci hi. Sagaing te Tamu myone sunga galkap SAC te a kilehlehte pen Zo Army te in ah June kha ni 5 ni in ah kapna a neihna uh pulak khia uh hi. Hih Zo Army galkapte in ah thakhat thu in ah a kap uh hi-in ah hih a kapna hangin ah a za nei khat a kipan mi thum in ah a nuntakna bei lawh hi ci hi. Hih Zo Army te in ah pen amau gamla kapna bom tang ci ni maw, saili i kap bangin ah amau saili tang mun ah pen bom tang koih in ah tua tawh galkap thei uh ahi hi. A paisa April kha sungin ah Panta sakhan ah zong pen hih Zo Army te in ah a kapna uh hangin ah SAC nihte zong, SAC te mi nih kaplum thei uh hi ci hi. Tua lo, tu laitak Zogam thuthang zong om lian kei in ah, thuthang i gen ding tuni tua zah hi in cin, tu-in a banah Dr. Tung Pui thugennate ngaisuk khawm ni leh. Hello, U Tung, na khua vua zeta le ten tak sing vai maw, hi kibik 5000 tak, tua CC ni na ngen cih dan khat maw, zuak khin maw cih khat, a thu bel za kiau maw. Hi tawh kisai pen bel a takpi mah hiam cih gen dih o, nang telna le na theihna danin maw. Aw, hi mai tua tu laitak ko lama a thuthang penpen in maw. Tun hi khawng a en i gen kei leng ZRA le supporter ten a thei vet lo uh e. Amau ko lama pen a dap tattat uh hi in maw. Tua dan in a hi ken zong lamdang se kibik 5000 taktak a ngen ding maw hiam ka cih leh na hi takpi maw kai. Tua hi ciah ko khua hausa te le, ko khua hausa ke ko khua sunga makai deuh ci nei khang ngam taltak deuh te thukim lo lo mah mai cia na sa lua cia Kham Min Thang thukim uh dia lam ka va pai uh e. Ko khua pan mi thum beyang pana ka makte khat uh om e, India lam Manipur a te maw. Tu nai mahmah hi ve. Tu kal sung e. Nung mahmah. Va pai ina Lamka va kimu le i vai kikum kik leng hoih ding hi ve aw, a va ci uh le Kham Min Thang in a na tomdawn mahmah dan ahi ve. No kan sau gam, kan sau gam ci ci uh teh, kan sau gam ci bang om kei, Kawlgam hi ci ziau mawk e. Tua tawh vai kikum thei lo i cia ka khuapihte cia khe niangniang dan ahi. Tua le amah pen Kawl kumpi dan a a kinei hi ve. Min Aung Hlaing dan a kituat hi tak hi ve. A hi ming pa maw. Tua le PDF tengin buluh to leng hi lo dia. Hia Lamka om le India kumpi sapkhiatsak di lel lo dia. Ka khiatsak hi le. Takpi mah a galkap do la hi lo ina, a PDF la hi lo ina, a Min Aung Hlaing tawh kipawl cih dia la, kipawl kihung ci zel uh e maw. A tua in tua dana pau phengphang ina, a dangte ka dot kia, tak sing bek hi kei sing tuamtuam gusak den ina, tun sing sem a mi om den hi ci maw, Kham Min Thang sawltak maw. La a lamdang dan maw. I gama sing ko lama sing kolte phuk una a luangluang a Manipur la zuak to ci. Sing tawna maw. Tua dana a singa zuak ziahziah den a tua pen a Lamka pana sum kisian dan uh e. Tua pen na khuahausate uh sat gawp di dan hi ei ngaihsut pakin kei bang sat gawp din hoihsa kei ve amau thei sam dei ciang maw. Khuahausa teng khuakima tun Cikha khawng ahi zonga maw. A tuamtuama khuahausa teng le ZYA makai teng pen sum pia kei uh ci maw keng. Tua teng zol le sum tawh. Matana hoih tang na khum sitset kul ven. Tua e tun kei bang lamdang ka sang mahmah U Lun Kai Lun bang NLD a sih pan kei me kuang lui kei uh ei cia maw. Tua teng seng hun lai bang hausa sem hi ve na maw. Cikha e. Maw. Tua khit teh ZCD te na zawh cia sem hon lo bek e. Tua dan ina tua te khong sum tampipi pia uh ci mawk e. Tua dana sum tawh mi zol uh ci mawk ahi ve. Amau bang ci dia amau a langpan thei ding maw. Mi muanhuai a sakte uh pen ZRA te na amau panpih dia sum tawh zol mang kei mawk dan ve. Hih lai mun a kei ngaihsutna pen, tua Kai Lun na ci bang, NLD amah pen a kong min wadah khat a mu hi napi in tulaitak haksatna tawh zong amah a pilna theihna zong om ding in ah tulai khun haksatna tawh zong sum le pai deih kha vai maw. In tua ciangah tua pen, a metdok in ah ZRA lamte in pawlpih in ah sipuai seppih ci pang ni maw. Tua dan kei muh dan e maw. Tua i ciangin ah pen hih lai mun ah U Lun Kai Lun pen koi dan in thu hilh nuam nei hiam, mailam ah, na lungsim khel ken maw, in gam le nam a dingin hoihtakin hong dingin. Gentehna in, Kawlgam bup suahtak nading a lunggulh ngei ahih leh zong tua hong zom to suak in cih dan ahi zong khat gen nop om hiam, hong gen dih aw. Amah bang bel tai khet kei la khauh tan pang le bel ZRA te a dinga bel mun toi mahmah tai cia maw. Ama dinga lampi hoih zaw e maw. Kei bang ka cih takpi ZRA te pen gal do zo lo ding uh hi bangmah sem zo lo ding ka cih pen ei mahmah zong a ZRA pana kitai kei mawk hi ven siang gen leng maw. Tua i cia amau mahmah zong a na ngaihsut ding uh kisam ta e maw. Tua mi sum piak pak lellel khawng tawh tun Cikha kuama teng pen tua dan tawh pang un ah hausa teng le ZYA makai teng pen tua dan a hi un ah zolgaw puai cianga a tua teng tawh kithuneisak lunglung in tun ka tak si maw at kei ta dan hi. Tua le khat kong don nop. Online pana tulai Sia Do Khup bang hong kap khia beba liang ci leng. Nang koi ci muh nei hiam maw, gentehna in, Kawlgam, ZRA te omna lam na khua ci leng maw, Sia Do Khup hun tel mahmah kha ding e maw. Bang hang veina takpi tawh hong kap khia maw, koi dan, siatna nang i muh dan. Bang hanga hong kap khia. En hi thuman gen toto hi cianga, en bel zung lot mang dih lel maw. Pasian na sem e sem lo e kisai lo. Zung lot ding hi USA te zong kisai lo, gamdang a Malaysia te khong, India te khong zong gen khia setset ding. Ei a pen tua zuau pau lo maw, ei theihna ciangciang, ei theihna te a gen setset hi ziau hi cianga. In hi tawh kituakin ei genna hanga zong hi kha ding maw, ai zong mede. Kisam lo sa, en zong kisam sa, nang i muhdan gen o. In tua le amah zong a lungsim hi dan mah dih hi, hi dan in ong awng khia zel in ah maw, in thuman ong gen to suak le cih lam ahi zong mede gen nopna. i mipi a ding hoih hi, hamphatna ngah veve ding hiam, Pasian taisan kei ni ci ei zong nang i comment khat ong nei dih o. Ama gen vial ken kei upmawh dan bang gen ding hi leng cihna maw. Tungtat chet khat. Sia Do Khup in pen ko lam pen i a siatna maw. Kei zong tel zawn um lel ing. Tua i cia zong a gamtatna uh ZRA le ta kicing sa lo ta zong hi lel lo dia. A diakdiak a pen ko lamah haksa ka sak mahmah pen ZRA le te kha sum pe mek mawk un maw. Tua lah kha sima dong den inah mipite na sa lua e. Tua i cianga amau zong siang gen leng khawl het kei kei mawk leh a tawpna ei Zolente bang tawh kido thei ding dinmun bang na mukha khat hi lo dia. Tua i cia man zong tua hunte a tun manah Zomite kiho thei ni cih hong a gen a i tam a cin bang biak nik tak kai ve. Ka cihna nopna pen a ko lamah tua ten a galdo ding khong a Tonzang khong honkhia ding cih dan lungsim pai lo ci mawk e maw. A ci kha kuam teng bek uk ding cih lian lungtang nei uh ai cia tua pen tulaitak ZRA le sung zong a buai mahmah na tua e maw. Tun gentehna Tonzang ah, Tuitum ah, Tungtuang ah, Mualpi ah tuate bang pen tun a Zo mumung tawh kilem thei lohna pen ZRA le te hang hi mawk tai cia amau lah honkhia zo lo e, Tonzang la, la khia zo lo maw, Tonzang la. La khia zo lo tete tua no lam teng ci ni. Tuithang khawng, Tungzang khawng ua Philkuam lam ci mai ni. A tua teng khawng a CC te khawng lah hemkhia zo lo ai cianga Sia Do Khup in zong a thanem lam uh ZRA le ta pen tel mahmah hi ding e ci kai. A sung thu maw. Tua i cia man zong hih bang tawh om gaigai den leng kisiatna lianpi pen hun khat teh hong piang ding, ZRA le te gamtatna lah ko lamte lungkim nawn lo lua e maw. Tua i cia kiphulakna dong piankhak ding pen lauthawng aih cianga en lah Tedim lak ding hanciam ta maw. A hanciam bek hi lo na a la zo khin hi leng zong semto kha thei ding cih muh khol kha zong hi kha dia um kai ve. Tua i cia aman a hun la pai bang hong genkhiat ken thupi sa mahmah hi. Tua le ken zong thupi ka sakna tawm khat hong gen leng hih lai a pen Sia Do Khup genna pen bang hang Pasian nasemte hih dana nam khat le nam khat kido liang dinga a lang le a lang pana thu ngen liang i hiam a cih bang kei bang ka ngaih thutak lungsim tak tawh ngaihsun leng khasiat huai mahmah maw. Kei pasal topi ei na leng bang a bang cia khasiat huai sa mahmah kei bangin. Tua i cianga ZRA le zong Zomi mah hi maw. CDF Tonzang, Tonzang a te zong i minampih Zomi mah hi maw. In laigui zom unau sanggam sung le pua kiman vive hi sam i cianga hih gamdang a te mahmah a dih kha i gen tohtoh mah banga maw daw. Hih ZRA le supporter te pen hih gamdang a te ung dai ung kikhel leh kei bang tua a bulpi hi sa ing. A tua i vaw hih gamdang a te hanga amau a luai tung sa zang e. Hi ven, hi ven. A tua tawh tangtang mawk uh e maw. Tua i ve hih gamdang a ten a ZRA le te in bang sem limlim hiam cih pen i gam ah a theih ding uh kisam e maw. Amau mahmah thei phot ding e. Kei bang zong thei kai cia ut lo bek, ut lo lian e maw. Amau nih le thum hau mahmah ding a iang i gam ah i sing teng bei ding, lei teng tul ding, beng a dim ham ding cih mawk pen maw. Tun beng bang pen cing un ko ZRA le ten tawan la ding cih, cihna. A kusale te bang uh a pau ke ta ci mawk e maw. Tun July kha bei kuan a vawh ta ding ci ve na no. Tua i cia Kawlam ah tua thu khong ging ziahziah i cia Sia Do Khup in zong a mala a gen lian lo ah a lungsim ah dim lo ta zong khat ei dia um kai ve. Dim lo ta maw, lawmte la kilimpat sawm kik lo ah maw. Lawmte kipatna ding teng a man zong thei lo veve di e. Ama mi mawk hi ve na ci. Hi lian a pen bel khat ve i gen dan mah a pen bel Sia Do Khup huh a ci, huh ci cianga a thu le la Pasian thu tawh maw. Dinpih ngiat a i amau pen, amau zong hi ci kha lama ten pen bel a tawlan ding uh kisam sa ing, hi beng tawlan ding. Tua a tawlan lo peuhmah en zong vik di e, Pasian nasem a kici uh ang tua a Pasian pastor laibu haltum din a ci dan a hih kul ta hi ve. Sep lo phamawh ding e. Sem setset di cia maw. A munmun pana amau i thana pantek pana a let dui tai ve. A zumpi pantek buang maw. Hi ven, hi ven. Tua i kei le pen tun ngaihsun ve, tun ei mite khong kipilsak mahmah, gamdang khong tung in ah om ziahziah in ah i pu i pate bangmah lai kawi khat zong thei lo. Tuga tawh lo khua, tu tawh lo khua hong vak zo in beng a cin se lo pi na ci a. Hi ven. Tu hun a ei pilna siamna nei in ah Tun technology khong a sang mahmah tai maw na. A tua tawh i tai laitaka beng khong a i tai hoihoi khong pen ngaihsun kik leng a nak zum huai luai maw. Nak zum huai luai. I pu i pa ten nong innkuan tampipi hong vak zo ve na ci a. I ve, ta hau thei ta maw. Tun te nih le thum hau lai a sawm sawm i ve. Tua dong puk. Zu sa lo kai ki bang. Puk si lo a mate. Tua ve ka ci. A USA khong tungin Pasian thupha ci kan kan in i gama beng cingcing teng. A cing nawn lo le a tuate hu ni panpih ni ci din sum hong kidong zo ding e. Tua di zaw i ve, tate i gama sing khong khat le nin gugu dina tawmna i gama sing om kei le i huih siangthote kidi kha nawn lo ding. Tui khong singkung pana piang i ve na ci a. I tui khong kang len bang cih mawk ding. Tuna mau hun cia deih taka zada le ten tua bekbek sing lak ding le beng cin ding mi bek tawh. Pang tentan den kei cia hih pen bang hang na Zomi Innkuan ZIUSA te khiat lai lian e maw. Tuate tungah kinga lian ai kei bang pen bel deih tak. Tuate hang hi a ci lian kai Zogam susia pen a diakdiak a USA te maw. Tua pen za a za hi e maw. USA te pau kei le amau pau ngam lo. Amau tua tengah kuaman thau khan kei le tang ngam lo ding e. A ia te na break dong a nei uh e. Tua lian ai ve. Hih tawh kisai pen bel hih USA lama te nang bang. Amau hauhna pen a ki haza hi lo na mipi a ding na, na manpha khempeuh lakhia dinga kipan mawk uh cia tua pen kisang zo lo e maw. Tua cianga hih USA te maw Pasian nasem ahi zong hih ZIUSA te zong Zomi makai cihte pen nang bang gen nuam kei muhna banga pen bel kei bang kumpi tawh ahi zong mene, Pasian thu tawh ahi zong kigen ni ci leng pen kei lau vet lo maw. Tua hi cianga nang bang ci mu hih pen bel hong sawtsawt le sia mahmah ding ahi ciang maw. Ei Zomi USA a tungte na leng zong khat le khat kisial lawh zo ding e. Tua ahi cianga hih pen bang ci bawl leng bang ci kipuahphat leng hoihsa na hiam ci hong gen aw. Tun bel a ngaihsut mahmah kei le amau hanga mi tampi kisia ding e. Tun amau panpih ahi cia inn lama ZRA te tawh a pangkhawm khawng khat ah nih le thum ta khawng mi kai ve maw. A tawpna Zolente ban zo le kilungkim lo ahi cia mipi tampi takin hong thuk nuam mawk le maw. Kikham zo nawn lo ding e maw. Tua cianga pen i Zomi sungah siatna lian pingpiang pan lai ding e. A piang ding hi pan lai. Tuate khong mu khong tu ciangciang pen ZRA te kuaman su nai lo ahi cianga amau mu nai lo e. A kisuk ni takte kigawi ni ciang pen tua hunte a panpihte nangawn ang kipai ding e maw. Tua hi cia pen i Zomi sungah pen siatna lianpi piang ding ci bel sia lo khopin muhna ciang khat nei hi ding e ci kai. Hih pen kei muhna khat ah a sep lamin tua leng thu kei nei toto bang hi leng pen i USA ei pen a tamzaw refugee a tung hi cia maw. In Trump in hong uk tawh bang tawh ei le ei kiset mawk leng i veka i mawhna a kibang ei cia maw. I case a kibang hi lele maw. Tua i cianga i case a kibang hi lele i cianga ak tamang kon kitutu i hih loh nading ZIUSA te hong pilvangin maw. Hih lama pastor hih a tuamkai nop phadeuh Zomi ci a, Zomi cihna a khuan a yih lan tua tawh amau pawl a lutsak mang nuam biakna makai pawl khat te maw. A bukhum nuam teng kei bang kidawm mahmah leu hoih sang in i thuman gen pen amau heh mawk in maw. In kei bang hong heh suak taktak leu ken lumlet takpi di. Kei bang hong thih khal lian le ken zong a vek vua lum lo di a case a kipan ni a kumpite tawh a gen di na amau gamtat zia teng tua i gengen teng tawh kipawl hi ci to mang leng pen bel baih lo di e maw, thuak mahmah ding maw. Tua cianga amau la thuak di, en zong thuak di, kibang e maw. Ei bek na het lo di. Amau PhD doctor bang ia kuih kuah bangzah ta pilna sang zong a pen leitung pen thuman tawh kikalsuan e maw. Thuman tawh kinungta nuam kim ahi cia hi USA khong a kuamah tek. Tua dan ahi cia mihing i hih nak le mihing i a khuan a yi a kideih tek ahi cia. Hih pen bel siatna lianpi a lamlam a bawlbawl hi zaw in ah Zogam a lam hi kei in ah Zogam a susia ding taktak hi in maw. Hih lian ah pen bel a pilvang mahmah ding uh thupi sang. Kikhel leu hoih sang tuan Sia Do Khup cihna lian bang ah pen hih lama ten thu a ngetsak liangte om e den. Maizum huai lo mah. Tua e, huaten bang sem cih thei le maw. Tua amang lawhcing phial le zong CDF Tonzang tong kido lai ding. Tualgal suak amau deih teng i gama teng la ding hun ah tawmna ei kikhasiat ding ah tawmna zawh thu zawh lo thu lo ding ah kitangsat ta ding e maw. ZRA ta pen tua dan a pai ding dinmun pen nak tunsak lo ve. Minam gal pen tua dan policy tawh pai lian uh le maw. Ahi lo tun ko khua singnget bang ngaihsun mawk ve na ci a. Tua bang pau pheupheu ci mawk na ci a. Ong lei bawl nung ciai le zong thu khat e maw. Na wa ding ci ziau khong a gam khat khong ut bang a mi khong hi ekek ci khong maw. Zai mahmah i maw kammal. Hih pen bel ei zong Falam i do lai a zong mene. In India kumpi kuda in zong huhna honpi khat hong pia ve maw. In tuate khong thei zen leu maw. Tun ei Zolente tawh, CB te tawh hih India kumpi bang kiset tuai mahmah cih nai ve maw. In a tel ding vua. Hih Lamka khong om in a tua mi khat matkhiat dih ol luai ve maw. Amau tua khong a khantawn om ding, om zo ding kisa dan a om phangphang vial e. Tua ciang a gamdang pai le la, Mali hi USA pai le la, amau sang a pil zaw a. Malaysia khong pai le, taikawte khut sung a kiap dih ven, ol no tak a. Napoleon vai a, tuate khong kidel ziau dan e. Tua Malaysia ong bambam khat e, i mi. ZRA le te kum dai pah khian bek hi ve na ci a. Tua dan in a, tun Malaysia te zong gen vet mah dih ni. Tun Meniang te pai tai cia maw. Tun Malaysia ten thu na ngaihsut dih uh kisam ahi. ZRA le na panpih uh hang ZRA le in bangmah sem zo lo hi tai ciang a, no tua panpih suak ding. ZRA le in a mun hong nei nawn kei leh Zogam ah no koi om sawm. A diakdiak a ei USA khong bel mi tawh kilem kei hong ciah kei leh no dan khat e maw. Malaysia le Singapore te a dia lau i mahmah i maw i thu maw. Malaysia le Singapore te pen na om nading mun uh na ngap bang un tel lian uh tun pen. Zo le nam zaw ding maw, ZRA le am zaw ding cih pen amau sung phetchet hi dia lo. Ahi zong hih thu ah pen a pil ding uh kisam tai ve. ZRA le tua za ciang panpihna Tonzang nangawn la zo lo khat panpih huai mah ding hiam maw? Tua pen a ngaihsut ding kisam tai. Bang hiam cih leh tun CB te khong bang Tedim khong man in ah ZRA le te khong kilawn kei bang leh nakpi taka panpih a Malaysia khong a ZRA le lan khong nung khong ci puak dandan vial te khong om ngam diam na ci a. A mai uh zum mahmah dei maw. Nuam sai lo dei. Na khat kisem le zong panmun khong kipia dek lo dei maw. Min sisan tawh le hak ung suak ta dei cia bel. Tua bel Singapore a om ingteng numeite le Malaysia om Zomi khempeuh bel hih pen na ngaihsut ngel kei uh leh na lampi uh na khialh khak uh leh Kawlgam ah nuam set lo dei. Tun Kawlgam ah te pen Zoland bek ung ci kei un, PDF khempeuh tawh kipawl i mawk aih cia maw. A munmun ah tun Kawlpi khawm ding khawng ci vial dih e. A kiman kei zak thei lel e. PDF te Kawlpi a dim a ham hi ve. Tun Khamtung gam Tedim ah kei om keng in, om keng ei a ci a. A kipengsak nuamte na, kei tawh kisai keng a ci vial te na ngai le Kawlpi khawng ah PDF te tam zaw, Zomi teng mai ve maw. Hi maw kai ve. Zomi teng mai lel aih cia. Na u i kinak theih lo lel i cia maw. Tua i ve lot lo ding maw, lot lo ding. Tua i ciangah i thahatna ding tu laitak ah i panpih bang cia i do phot ding pen Tedim maw. Galkapte limlim i lak khiat, galkapte limlim hi na, a peng nuamte zong pen kingah lo hi pen tua dan maw. Tua le khut zep hiuhiau a, nom mah banga min gualzawhna ngahte no zong tua dan a nom suak khak ding pen dahhuai mahmah kha ding maw. Hih gamdang a omte tua Sedo Khup thugennate ngaihsun kik leng. Hih gamdang a omte zong pen bel amau i level tawh kituak a Pasian nasemte zong, minam makaite zong a ngaihsut ding uh pen bel, i haksatna pen kuama dang hang hi lo, na lawm na gual hang zong hi lo, a taktak a kumpi hoih lo man hi lo le ve. Pastor-te zong genthei zong haksa, pawlpi mite in khasum pia zo lo na cihcihte uh a bang hang a bul kan to leu cin kumpi hong hoih peuh leh na pawlpi mite hong senpi ding, hong senpi leh khasum hong pia zo ding, tua ngaihsun ding e maw. Lim taka pawlpi mite in panpih zo ding e maw. Mau zong suakta taka Pasian thu gen ziahziah ding, tuate lampi khawng hoih ding maw. Tua Kawlpi le Cikha khawng ni khat lam bek hi lel hi ven, lampi hoih loh man hi kei le maw. Tua khawng deihtakin USA dan highway kibawl le na ci a. Tua khawng ngaihsut ding kisam ta e maw. Ei a pen tun i lakkhiat ding geng mahmah ta, tuate galkapte lau hun in lo, bang hiam cih leh hih mualdawn gamte a khe tawh galkapte pai ngam nawn lo e maw. Zanggam khawng hat le hat dih bek in a, mualdawn khawng cih mah hun a la kik zo dih nawn lo i ci a maw. Hih thu pen a theih huai mahmah e. Hih pen bel ngaihsun in ah Pasian thu, Pasian nasemten Pasian thu mah hong gen in maw. Pasian thu mah gen cih ciangah Thuman ahi ve, hih nainganzi khawng zong a pha gai, leitung vantung a bawl Pasian ahih ciangin, na khempeuh a bawl a gel a vaihawm ahih ciangin ah, in tua a laizang ah thuman kisam maw? Thuman le itna maw? Itna hong gen uh la. Lai Siangtho sungah thuman thutak in nang khahkhia ding cih hi mawk hi cia, tua pen tua hong pan, tua tawh hong pan tiltel lel ding ve. A zo len panpih pah keng kici lo ve maw? Thuman a maw na pai lel ding e. Tua hi leh mipite in siate paidan zong hong en ding tete, tu laitak hun paizia, gal kido zia zong mite in hong thei ding e maw? Hihte in hon hoih sem maw, sem lo maw cih khong kithei lel ding a, a hoih teng mipite in pom to mengmeng leng i gam a khangto ding ziau lel maw? Amau vansung ding bek na sem in a, mi khat sum tawh mai et kei cih khong tawh khantoh na dih lopi, tua i deih takin a galkapte tawh kithuah lel kei ding na ci. Tua deih lo galkap kido hi ta ve. Tua i ciang a, a dik a hih gamdang a USA omte pha deuhdeuh hi. Tua peuhmah pen hong ngaihsut kei le pen tun, ngaihsun ve tun tuk tung hi ta, Tonzang Tuitum, Tungtuang Mualpite bang cih ding khat vei te inn deuh muat cim mang ding e maw? A ceda le ten la kilemna la bawl lo, gal la zawhpih lo maw? Tuate a ding dan lungkham huai mahmah ding nun e. Tua khawng zong Sia Do Khup in ngaihsut cia pen nasa mahmah kha zong hi kha dia um kai ve. Tun tuk sungah a innte uh lawi den kei mawk le muat mang dih ve. Tua cia hih thu pen a ngaihsut huai mahmah ta e maw? A hun cing lo ta e. Zeda le in a hihna tantan zo ai kei, a zawh le zong zo, a lel le zong lel cia mau deihtaka thu kician a khahkhiat ding uh hi ta e. Amau mipi a dinga sepna uh bang mahmah la lakkhia lo ina, a singgu ciang le bengcing liang ning beka kitom den kei langlang uh tun zeda le sungah zong an lim nangawn kine kha lo USA khawnga an hong vak uh cia a min lak nading uh a khat vei khong vok kigawi ina, tua tawh an a kine kha bek hi ina, an nangawn khama mehlim mehal kine kha bek lo ci mawk uh e. Tua i cia taikhia mang nuam vive ci mawk uh e. Tua i tai cia hih thu a pen deihtaka pen Zomi sungah ngaihsutna khat pen zeda le lamten thu kician pen a piakkhiat ding uh hun cing ta e maw? A sep nga poi le zong zo mah nung sem mah nung cia a lah hun ta e. A hi zo lo de le zong ko hi zo kei ung cia pen a sungah piat piak hun ta e na ci a. I kisiat gawp, a hun i kisiat gawp sang maw? In tua le minam kalsuan zia kei muh zia le kei ngaihsut a hi dan ei ve. Tun Sia Do Khup bang thuman hong gen, Pasian nasemten thuman hong gen ding ina, Zolente zong thuman galdo, thuman dinpi cianga Pasian nasemten hong genkhia ding ina, ko hong backup ding, ko hong dinpih ding. Amau nong en zui ding e, tangtaka zui ding e. Na kammal uh ko lem cip maw? Tun pen lam i khialh le thu amau hong hilh ding hi. Nidanga pen i Zolente le hih tu laitaka i buai ngeingaina pen bang hang hiam cih leh, Zolente pen Pasian thu pom ina, Pasian nasemten nang tungah na deih bang na lawmte tung na bawl in cih i zak mede, i siate tung pan i zak Pasian thu tuamtuam en i lungtang a pua in tua tawh ei kalsuan ina, hih minong laitat zia, gamtat zia le zeda lete gamtat zia man lo cih pen kilang pah lian maw? Tua hi ciangah ei a len tinten, thuman thutak a len tintente pen bel amau hong kin lo tawh kibang mawk in tua la balai luai ve, tua ding lo ina, amau pen tuate mang gen toto dina, en pen backup dina, a nung pana a kip nadinga mede Pasian kammal ahi zong, i minam ahi zong tua tawh i gama kilemna daihna om theih nading maw? Hong om ding e. Amah hih dan thuman lo tawh i gamtat le bangzah ta pilna i nei zong a pen kizahtakna khat zong om lo pah lian ding. Tun ngaihsun ve, ko khuavai banga taksing kibik 5000 ngen ci maw? Zomi khat khempeuh amau khua piang ding le nasa lo kuamah tam kei ven cian a ci a. Tawm, a sumin tawm lo di. Tawm dek suai lo ve maw? India suma million a pai di ven. Tun hih ci a i gengente zong pen bangmah hi zo ken ci a gal pan a online pan a awng awng hi cih khong a na ngaihsun ziau ningniangte pen bel ni khat ni ciang kisik mahmah ding maw? Ko pen Zolente pen ka sep ding teu gen masa, gen le sep toto a thuah ka hih ciang un ah, tua pen ni khat ni ciang tuak veve ding maw? Tua dan in ah thuman lamah i kalsuan ngam ding. Ci cia tun hih bang sem hi cih khong i ko nai lo e maw? Mi kim in hong theihpih ding thu khat hi ta i cia maw? Tua khong hoih mawi lo cih pen amau a za ngaite in zong amau mun pana a na khentel ding kisam ta e maw? Tua i cianga hih bang khonga pen na ei lei kisusu mawk leng a tawpna khuakhat le khuakhat nangawn i kido kul mai ding e. Tua dan pai leng maw. Tua le hoih lo e. Malaysia te dena i gen tawm deuh ina, Malaysia te pen tun Nia Niang te va pai maw. A tung i ta ci ni. Hih lai ah pen bel Zomi teng, zete makaite zong, pastor te zong maw. Hoihtakin kisiyung un la maw. Na kingaihsun un maw. Kingaihsun ding. Kingaihsun pha un hi. Hih pen Zomi a bei na di hi zenzen lo. Tua no Pasian nasepnate zong vang a nei lo tuam di zong hi zenzen lo. Maw, in tua le i ma kihon nading hi zaw maw. In hi UN lam pan ahi zong mede, i phut dan zong nuam ding maw. In hi kum hi tua ei pen siang geleng leitung bup in hong thei cianga i gam buai zia maw. Tuate a kipan pastor Pasian nasemte zong ko Zomi cih mawk bek tawh ngaihsun lo in i mi bel hi na, na huai uh na kep uh hong kul innkuan khat mah maw. Tua cianga a iang i lampi a hong mansak un cih ding kei bang vaikhak nuam ing. Malaysia te bangin tu laitaka Tedim do nadinga i fana nasep nei kician tena khauhta nong pan ding uh hi. Tua beisa zeta le na panpih teuh pen zong ei thei mah hi maw, ong mawhsak kei un maw. Tuna hun om lai ei te kisik un maw. Tuate pawlah ong pang nuam lo a, zeta le lam a khauhtaka pang vaivai khawngah nong om khak uh le pen na mailam ding uh bing mahmah ding hi. Tua hi ciang a diakdiakin tu laitak Malaysia pen vai thupi khat hong suak ci nei maw. Tua hi ciang Malaysia tena limtak thu nong ngaihsut ding uh tua ang vaikhak ngei tuni tua zah ciang ci phot lo dia. Tua na kha lo. Singapore te zong ci pak lai ni na. Singapore te zong mi gam mi lei a mede. Inn tenga khantawn a tul lo dih te maw. Inn tenga i bau ah mede i nuntakna pen genthei haksa a maw, zi neih hun, pasal neih hun a pen tua mi inn puah a thapai i hun bei maw. In hihte khong ngaihsun taka mede. I gam ah ei hih bangin gamta ina sikan tawh hoihtakin hih leng i Zogam inn i lo i nu i pa tawh nuamtakin omkhawm leng mede. In hoih zaw ding hi, khanto nam ding hi cih lungtang nei un la, a kuamah tek thang pe nuam ingin maw. Tua le hih a tawpna dia hih Indianapolis ah thuzak thak na neina le lawmte bang ci a, koi ci dan thuthak a om hia? Nang lam pan. Thuthak bel za kum ken ai mit deh bang khipkhep dian ui ven. A bil vut zek ka di lo den. Tua ciang ci pan ni. Na muhna tawh.